Kakao ni gitegwa kitamenyerewe mu Burundi cahora kivugwa ko kirimwa mu bindi bihugu vyo muri Afrika y'uburengero bushira uraruko cane. Ni gitegwa gitanga umwimbu uvamwe umuvinyu, amavuta yo kurya, ivyo bita chocolat n'ibindi. Ku mutumba Kinazi zone Rugari komine n'intara ya Muyinga, umurimyi wa kijambere w'umugwiza mbuto Serge Sayokubara ariko aragerageza ico gitegwa njabuka amazi kakao. Mu rugendo shure barimwo abashikiranganje bagize leta mu karuhuko barimwo baragendeye uwo murima wa kijambere ungana hectare 15 wa Serge Sayokubara urimwo ico gitegwa ca kakao gitewe mu bigori n'ibindi bitegwa nk'ibitoke n'amavoka. Serge Sayokubara yarasiguriye abagize leta igituma ico gitegwa yagiteye mu bindi bitegwa ngo nukugira ivyo bindi bitegwa bitume kibaho kuko gikunda agatutu. Ngo igitoke imizi yaco ifasha kuvomera kakao mu gihe cici. Yamara Serge Sayokubara ngo intambamyi zo ntazibuze muri uwo murima munini wa kijambere urimwe ibigori, kakao, ibiti vy'amavoka, imyumbati n'ibijumbu ku nkengera zawo. Cyo leta icambere na mbere no yisaba bindi naje nogerageza aha iruhande ya hano hariho itongo rya leta. Itongo rya leta ni ngaha haruguru. Ibikoko birashobora kuvamo ivyonyi bikaza kunyonera, intware, udukoko tundi turaza tukarandagura izo mbuto twateye. Urumva kuri cari gihombo leta nk'umuvyeyi nk'igisabo bafashije bakandonsa aha iruhande yaha naho twahatunganya twahaduza twashitsa kwibarabara. Ivyo byo ari byiza byo mpimbara. Kubijanye nuko leta yo mutizi gitara ca leta kiri impande y'uwo murima, Prosper Dodiko umushikanje mu vyajejwe harimwo uburimyi yavuze ko yoja kwiyandikisha mu ntara mu gisata c'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije co kimwe n'abandi bipfuza kurima imirima ya kijambere mu bitara vya leta, gutyo ni abakwije ibisabwa azotogwe mu bandi. Ahandi abashikiranganje bagize leta bari mu karuhuko bagendeye ni ku mutumba Rutoke zone Rugari nyene ari umurima wa kijambere wa Jezi Marie Joseph Hinanigwa yarimye igitegwa njabuka amazi ca pome. No murima ngo yitezemwo amatone ari hagati ya 6 na 10 y'umwimbu muri no rima y'uno mwaka. Agategekanya gutangura gushora hanze umwimbu wa pome aronka inyuma y'imyaka 3.